A beisa 2021 kum lui i etkik ciangin ah kammal khat tawh gen ding hi leng bangcin i ciamteh ding hiam? I lungsim tekah tua lungngai phot ni. Pawlkhatte a dingin ah lungdamna om loin ah thusia lasia, dahna, kahna, natna, satna, sihna, manna, maw, supna, baina, lungzuan, khuangaihna, hehna, thangpaihna, launa, linna, bang om lai. Khasiat muisiatna, kitot kiselna, kivuak kisatna, kido kikapna, kimat kithahna, ka laisai. A hoih lo kammal khempeuh kaikhawm in ah guang leng pen 2021 tawh kituak lian le kilawm hi. Ahi zongin tukum in ah 2022 sung i lut tak ciangin ah pawlpi in ah a lungdam nuntakna cih thubulphuh zang giap hi hang. A beisa kum tawh kibang nawn loin ah tukum kum thak pen kum hoih kum pha, thupha lapha, cidamna, ludamna, mapaina, daupaina, ki-itna, kilemna, kidonna, kikepna, nopna, daihna tawh kidim kum hi ding cih deihna ahi hi. Tua bang thuphate innkuan sungah, mimal nuntakna sungah, pawlpi sungah, Kawlgam bup le leitung bupah hong tung ding cih pen i lametna le i thungetna ahi hi. Bangzah ciang ei lametna, i thungetna hong tangtung ding bel thei nai lo, ahi hang en Pasian tungah i ngetna, i ki-apna hi photphot hi. Tua manin ah tuni in ah i pawlpi thubulphuh mah, bulphuh in ah a lungdam nuntakna cih, tua le pawlpi i Lai Siangtho i teelte mah kikumin tuni in ah hanthotna, Pasian thu lungngaih khop dingin ah pawlpi mite i vekin ah hong zawn nuam ing. Thu tampi gen to nawn lo in ah thu nih kigen, i gen ding a, a masa pen mihingte gen lungdamna hi dingin ah, a nihna pen Lai Siangtho gen lungdamna hong hi ding hi. In thu masa sungah bel a neu pawlkhat om in ah, a thu nihna sungah zong a neu pawlkhat om in, bangzah om hiam cih bel hong gen kei ni. Ahi hang thu nih in ah na na ciamteh phot un la. Thu masa in ah mihingte gen lungdamna. 1938 kum a kipanin ah America gam a om university minthang mahmah Harvard University in ah project lian mahmah khat nei in ah, a project min pen A Study of Adult Development Project ci-in ah, mihingte i khantohna, etcingna, etcikna, kankhiatna. Hi in tua a bulphuh pen bang hiam cih leh mite nuntakna sungah lungdamna, happiness, bangci dan in ah khangto a, a koici mihingte lungdam pen a, a koici mite pen lungdam lo pen hiam ci-in ah, lungdamna thu tawh kisai research na bawl in ah kum 75 tua bangin ah mihingte nuntakna na en to hi. In tua project a pen khangno kum 10 val, kum 20 a pha nai lo maw, khangno 724 teelkhia in ah kum 75 sung tuate nuntakna na en toto in ah, kum 75 a cin 2013 kum tak ciangin ah, amau pen a cian lai mi 60 khawng nungta lai in ah, tuate zong pen kum 90 val vive hi ci. In tu bang bel a vekin zong si khin ta in cin, a dam lai zong kum 100 val khin ta ding maw. Tua hi in ah kum 75 sung tua mi 724 khangnote i nuntakna a kanna uh ah khen nih in ah, khen in ah mi nam nih ci ni in. Mi pawlkhat pen Harvard University panin ah sang a tuak, sang a man, khangno, pilna siamna zong a nei, innkuan nuntakna zong ahi ciang khat nuam a sa, innkuan sung panin ah pawlkhat teelin, a dang pawlkhat leuleu pen Boston khuanawl ah a teng mizawng daipam, sang zong gina takah a kah zo khol lo, pilna siamna hitaleh nuntak khuasak zia ah a niam mahmah khangno pawlkhat, tua bangin ah beel pawl nih na na khen uh a, in kum nih ciangin ah khatvei ta amau i cidamna medical check-up bawlin, tua khit tak ciangin ah a innkuanpihte mahmah zong interview bawlin amaute i nuntakna pen kum simin ah, tua bangin ah na ciamteh toto, a record uh pen hoih takin ah file tawh ciamteh toto uh hi. Tua mite nuntakna sungah a diakdiakin ah koici mite lungdam zaw deuh a, bang thu in ah amaute lungdamsak zaw deuh a, koici mite lungdam lo zaw deuh a, bang hangin amaute lungdam lo thei hiam cihte, lungdamna happiness bulphuh in ah tua bangin ah na ciamteh toto in, kum 75 a cin tak ciangin ah file zong tam mahmah ci. Record maw, file zong tam mahmah in ah, sah mahmah in ah. Ahi hangin ah tua teng khempeuh a gawmkhop tak uh ciangin ah a phi, a dawnna, a muhkhiat thu pen sau het lo in ah gual khat hi ziau in ah, bang hiam cih leh, mihingte cidamna le lungdamna a pia pen hauhna le minthanna hi masa loin, innkuanpihte, lawm le gualte le khuapih tuipihte tawh hoih taka kizopna ahi hi, cih thu hi. Good relationship with family, friends, and community make people happier and healthier. Maw, i kim i pam, i khua i tui, i innkuanpihte tawh hoih takin ah a kizom theite, a kikhawl theite, a lungdam penpen le a cidam penpen zong a khansau penpente hi, ci mawk hi. Tua ahih manin ah mihingte nuntakna sungah hoih taka kikholhkhop theihna, hoih taka kizop theihna in ah lungdamna khangsakin, cidamna khangsakin ah, tua mah bang a langkhat ah mi tawh kizopna, kikholhna a thanemte a lungdamna uh zong na tawm mahmah, na niam mahmah pah in ah, mi tampi tawh a kikhawl thei, a kiho theite lungdamna pen a sang penpen na na hi hi. Kuamah tawh a kizom thei khol lo, a kiho thei khol lo, a kizom nuam khol lo, a kiho nuam khol lote lungkhamna le lunglenna tawh kidim hi, ci-in ah a muhkhiatna uh hi. Tua hi a, cidam ding, khansau ding, lungdam ding, lungdam det ding i ut a leh i innkuan sungah kizopna a hoih theithei a, i veng i pam ah i lawm i gualte tawh kiho theihna, kim le pamte tawh kiho theihna pen kitatsak het lo in ah khauhtakin i bawl ding, i lamtoh ding thupi mahmah ahihna, hih mihingte i lungdamna research bawlna tungtawnin ah kimu thei hi. Tua manin ah a tomin gen ni ciang, lungdamna i cih pen kizopna, mate, kizopna hoih in ah lungdamna piangsak hi. Kizopna hoih lo in ah lungdam lohna piangsak hi. Tu-in ah a thu nihna, Lai Siangtho gen lungdamna. Lai Siangtho ah lungdamna a kigenna mun tampi tak om ahi zongin ah, tu tungin ah i pawlpi i thubulphuh ahi Philippi a lian 4 a neu 4 panin ah 7 ahi zongin ah, Late nambat 100 ahi zongin ah, Habakkuk a lian 3 a neu 17 panin ah 19 sung teng, denin ah zong khatvei i simsa ahih manin ah, i lungsim ah om lai dingin ah um ing. Tua hi-in ah tuni Bible study bel hi kei ei maw. Bible study bel hong pia kei ning in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho sunga lungdamna kammalte hong lo khia nuam ing. In ah hih thu nihna ah Pasian thu sungah lungdamna, ahih kei leh Lai Siangtho gen lungdamna i gen ding tak ciangin ah, mihing veve lakah dena i gen, Harvard University te i research bawl pen amau biakna bulphuh hi lo a, mate, leitung pilna siamna, medical lam hi ta leh psychology lam hi ta leh amau tuate bulphuh a zonna hi a. Tu-in ah en i gen ding thu hi leh Pasian thu bulphuh a lungdamna thu a gen ding hi hang a. Mihing veve lakah Khristian te i hamphat mahmahna bang hiam cih leh, mihing kizopna tungtawna dena i gen lungdamna nangawn in ah pumpi cidamsakin, i khan hong sausakin, lawhcinna daupaina hong piak zah khat mah in ah, Khristiante hamphatna pen Pasian tawh kizopna hangin ah a hong piang lungdamna lianpi khat na om sawnsawn hi. Bangzah takin ah i hamphatna lian hiam? In hih Pasian tawh kizopna hanga lungdamna i cih pen mihingte lam pana i zon hi lo zaw in ah, Pasian lam pana mihingte hong zong in ah, Pasian mahmah leitungah hong tuaksukin mi in ah hong piang in ah, hong zonna tungtawna i ngah lungdamna hi. In hih mihingte sungah omsa i bawltawm theih, i lamtoh theih lungdamna le a tunglam pana hong pai Pasian i hong piak lungdamna pen a kilehbulh na hi lo in ah, a kitukalh hi lo in ah, a kithuapto, a kiciangto khawm le a kilamto khawm na na hi zaw hi. Tua manin ah Pasian tawh kizopna maan a neite zong mihingte tawh kizopna a maan a hoih a neite mah na hi pah hamtang hi. Kam tawh genin piangthak mahmah hi hangin ah, a kim le paam teng tawh kitawng den ahih leh bel tua bel mate a kam bek hi kha ding maw? Tua manin ah tunglam Pasian kha tawh kizopna ah lungdamna lian a nei takpite le kizopna maan a nei takpite pen mihingte tungah zong itna a nei takpite, mihingte tungah zong khualna, deihsakna a nei takpite na hi hamtang hi. I Lai Siangtho bulphuh Philippi a lian 4 a neu 4 ah, Topa sungah lungdam tawntung un ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un ka hong ci kik hi, cih kammal tu-in ah simsuk ta hang ei. In hih kammal Paul in ah lungdam un ci-in ah a hanthotna kammal pen Philippi pawlpi mite tungah a gen hi a, lai a khak hi a. Ahi hang lai a khakpa Paul pen tua laitakin ah koi ah na om hiam cih leh Rome khuapi a thung sungah om hi. In hih lai munah Paul in ah ngaihsun in ah a theory a hoih a sak mana na lungdam un ci-in ah a gen pongmawk hi lo in ah, ama ngiat i sunga om lungdamna, ama ngiat i neih lungdamna pen pawlpi mite in zong a neih theih nadingin ah tua bangin ah a gen ahi hi. Paul i dinmun tua laitak en leng thong sungah om ahih mah bangin ah a pumpi suakta loin kawlbuh khaukhihna thuakin ahi zongin ah, khuamial sungah omin ahi zongin, kuamah tawh kiho kha loin ahi zongin ah, tua bangin ah mat le hen om laitak hi a. Ci le sa lam panin en ni ci leng pen lungdam nang peuhmah om vet lo hi. Ci le sa lam panin en ni ci leng lungnop nang peuhmah om lo. Heh mahmah ding, khasia mahmah ding, lungzuang mahmah ding, ci le sa lam pan. Ahi hangin ah Paul pen thong sungah na la lungdam mahmah a, a pualamah a suakta mite tung nangawnah lungdam ding a na hanthawn hi. Tua hi a, ama lungdamna pen leitung ci le sa deihna ngahna man, leitungah vangliatna minthanna, leitung sum le pai hauhnate na hi lo in ah Topa sungah lungdamna ahihna zong hong kitel pah hi. In ah lungdam un ci-in ah Paul in a genna sungah Greek kammal mah ci to pah zel ni in ah, mate, chara, chara cih kammal kizang in ah, Manglai Siangthote ah i sim tak ciangin ah a tamzaw in ah rejoice cih kammal na na zang uh hi. In hih lungdamna nam pen pum lungdam hi lo in ah thu lian mahmah, a hang kician mahmah maw, vai kician mahmah khat tungtawna lungdamna namte na hi in ah, hih kammal a masa penpen in ah, Thuciam Thak sungah chara cih kammal pen 60 vei bang kizangin, tua lai a masa penpen pen koi ah kimu hiam cih leh Mate a lian 2 a neu 10na ah kimu thei hi. In tua lai bang hiam cih leh, hih Topa Jesu i a suah laitakin ah mipilte, nisuahna lam pan mipilte in ah Jesu suahna lim a lak aksipi maw, aksipi a muh ciangin ah bangci hiam cih Lai Siangtho sungah tua aksi a muh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi, ci. A lungdamna uh kigen thei lo. Maw, chara cih lungdamna pen a kigen thei lo lungdamna, i kam in zong a cin loh lungdamna, tua aksipi a muh tak ciangin ah amaute sungah a lamdang mahmah, a lian mahmah lungdamna hong piang. Tua ahih manin hih chara cih kammal lungdamna nam pen, dena i cih dan leitungah vanliatna i deih khat, iPhone 13 cih khawng mate tu laitakin ah, ahih kei leh Samsung a ukte bang Samsung Note 20 Plus cih khawng zongin mate, ahih kei leh computer ukta dingah MacBook Pro cih khawng zongin, ahih kei leh mawtaw ukta dingah a tuamtuam Mercedes cih khawng zongin, tua bangah leitung van i deihna khat i ngah mana lungdamnate ciang bek hi lo in ah, tuate sangin a lianzaw thamtham, ci le sa duhna deihnate sang zong a lianzaw thamtham kha thu tawh kisai lungdamna ahi hi, Paul i gen pen. Tua ahih manin ah kim le pam a piang thusia lasia, huihsia guahsiate in zong a suksiat theih loh lungdamna nam na hi a, tua bang lungdamna Paul in nei in ah, tua mah zong Philippi pawlpite in ah a neih ding lunggulh in, tuni in ah ei a kikhawm mite in zong tua bang lungdamna i neih ding pen Paul in ah hong deih ahi hi. Tua ciangin ah a neu 5 na, mi khempeuh tungah na dik un, i Topa hong pai baih ta ding hi, ci-in ah na na gensuk a. Tua lai-ah dena i gen mihingte lungdamna le van pana hong pai Pasian lungdamna pen a kizom hi, a kikel kei lo hi, a kithapia, a kibehlap, a kilamto hi i cih mah bangin ah, tua a kigen zo lo mate, Topa sungah lungdamna pen ei kia bekin ah nei dingin ah lungdam nam ding cihna hi lo in ah, tua lungdamna tungtawn ah mi khempeuh tungah na dik un ci-in ah, tua lungdamna zatkhiatna pen midangte tungah dikna in ah zatkhiat dingin zong Paul in ah na na ho, na na gelh a, tua lai-ah mi khempeuh a cih zong zaknop se hi. Pawlpi mite tungah na dik un ciang bek ci le zong kici thei maw? Thu um mite tungah na dik un ci le zong kici thei. Ahih kei leh na innkuanpihte tungah, na mipihte tungah na dik un zong ci thei. Ahi hangin ah Paul in ah mi khempeuh tungah na dik un ci ahih manin ah, thu um mite tung hi ta leh, thu um nai lo mite tung hi ta leh, tua Pasian hong piak lungdam mahmahna hangin ah dikna pen i lahkhiat ding thupi mahmah ahi hi. Pasian i daihna, Pasian i lungnopna, Pasian i piak tua tawldamna tawh midangte tungah zong dikna, midangte tungah zong lungdamna a khangsak theite i hihna hong gen beh hi. Tua ciang a neu 7na ah bang ci hiam cih leh, mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrih Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi, ci. A tungah a gensa Topa sungah lungdamna, tua i ngahna pen, Topa sungah lungdamna i ngahna pen a channel pen kua hiam cih leh Jesu, Topa Jesu tungtawnin ah tua lungdamna a kingah thei ahihna maw? Biakna tampi tak om ei leitungah. Biakna nam tuamtuamte zong Pasian kiang pan a nopna daihna ngah theih nadingin ah amau lampi, amau lampi zui-in ah na na zong a. Ahi zong Paul in hih lai munah Topa Jesu, ama i channel, Topa Jesu. Tua ahih manin ah Topa Jesu tungtawnin ah tua lungsim nopna kingah thei ci-in ah. Tua ciang hih lai munah kammal i lungngaih ding ka deih khat, mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungnopna cih kammal munah study ka bawl ciangin ah Manglai Siangthote zong ka sim tak ciang translation pen tawmcik khat na na kilamdang in ah, tua lai-ah zong ngaihsun to leng, hong khum ngaungau zet uh hi. In ah NIV in ah bang ci hiam cih leh, "The peace of God which transcends all understanding," ci-in ah, ei kamin let ni ci leng, theihna maw, mihingte theihna i bat zawh loh Pasian hong piak lungnopna. Mihingte i tel zawh loh, mihingte i kam tawh pulak zawh loh Pasian hong piak lungnopna ci-in ah, tua bangin na na tei a. ESV leuleu in bang ci-in na tei hiam cih leh, "The peace of God which surpasses all understanding." Na khempeuh a thei, ahih kei leh theih loh a nei lo maw? Pasian kiang pana hong pai lungnopna ci-in kilet thei hi. Tua manin ah hih lai munah daihna, Pasian in hong piak lungnopna pen mihingte i theihtel zawh loh ahih mah bang a langkhatah na khempeuh a thei Pasian kiang pan ci-in zong a nih in ah kei bang mansa tuaktuak ing, khum tek, bang ci dia, khum tektek ci ni. Tua hi in ah Pasian pen na khempeuh a thei ahih manin ah mihingte ading a hoih penpen a mu Pasian. In tuni-ah i lungkhamna, i sinkhamna i cihte pen ei mihing lam panah i et tak ciang lungkhamna, sinkhamna na hi in ah, ahi hang Pasian lam panin ah, Pasian i perspective, mate, Pasian i mittang tawh en leng pen tua pen eite ading a hoih zaw zong na hi thei. Ahi hang entel zo lo ahih manin ah tua haksatna, tua lungkhamnate pen en lung a hoih lo a mu maw. Ahi zongin ah na khempeuh a thei a mu Pasian, a tawp dong a mu, thupiang ding a tawp dong a mu khol pen Pasian ahih manin ah Pasian muhna le mihingte muhna pen na na kibang lo. Mihingte in theitel zo lo. I theihtel zawh loh manin ah, i na vak khit zawh loh manin ah bangci thei, kilungmuang lo thei, kikhamuang lo thei, patauhna, dipkuatna tawh kidim thei. I theihna kicing lo ahih man hi. Ahi zongin Pasian lam panin ah Pasian pen a theihna kicing bek tham lo in ah na khempeuh a thei, na khempeuh a bawl Pasian ahih manin ah Pasian pen lungkham cih om lo, Pasian pen patau cih om lo, Pasian pen daihna na hi. Bang hang hiam cih leh aman a pat pan a tawp dong thei in ah, bang hong piang ding cih thei in ah, bang piang lai ding cih thei in ah, a tawpna ama i deihna tangtung ding ahih manin ah Pasian pen daihna Pasian. Amah pen Alpha le Omega, mate, a patna le a tawpna ahih manin ah tua Pasian i theihna tungah i ki-ap theih tak ciang lungdamna hong piang hi. Zing ciangin ah bang piang ding i theih loh hangin ah zing ciang pen Pasian khut sungah om ahih manin ah tua Pasian khut sungah i kingak theih ciangin ah daihna, nopna hong piang ahi hi. In tua tak ciang hih lai munah lungsim nopna cih kammal tawm khat gen beh to nuam hang ei. Dena i gen masak lungdamna, rejoice in the Lord. Tua khit tak ciang a langkhatah peace of God, Pasian hong piak lungsim nopna, lungnopna. In tua lungsim nopna, Pasian in hong piak lungsim nopna, daihna a om tak ciangin ah lungdamna hong khang hi in ah, tua Pasian hong piak lungsim nopna pen i neih tak ciangin ah bangmah in ah tua lungnopna pen susia zo lo in, tua lungnopna i neih tak ciangin ah i lungdamna pen hong bei thei lo. A hiang khat veve emotion, mate, emotion ci-in ah ei khanza chet bek tawh i kingak tak ciangin ah lungdam zel, lungkham zel, mate, i lawmte tawh i kiho tak, theih tak ciangin lungnuam. Khangnote bang pen, nungak tangvalte bang, i lawm ngaih pen tawh lem le pen lungnuam, lem kei leh lungnuam lo, mate. A hiang hih lai munah Pasian i daihna, a kisia ngei lo Pasian i daihna sungah i hihna khempeuh, i ngaihsutna khempeuh i koih ciangin ah daihna pen hong bei lo hi. In peace of God cih, Pasian hong piak lungnopna, lungsim nopna cihna ah eirene cih kammal, Greek kammal kizang in ah, Thuciam Lui sunga Hebrew kammal shalom tawh a kikim, a kibang in ah a kikoih hi a. Tua ah pen bang hiam cih leh lungsim nopna om in ah, daihna om in ah, tawldamna om hi ci. Maw, tawldamna. Tua ahih manin ah bangbang i nuntakna i tuak zongin ah, gimna, tawlna, haksatna i tuak zongin ah, tua sungah tawldam theih teiteina pen Pasian kiang pana i ngah ahi hi. Saint Augustine in tua ahih manin bang na ci hiam cih leh, Topa aw, nang ading mah in kote na hong bawl ahih manin, nangma sungah ka tawlngak mateng uh ka lungsim ka kha uh tawldam thei lo hi. Mihingte pen Pasian lim le mel sun ang kibawl hi in ah, eite i lungsim le Pasian i lungsim, Pasian i kha. Tu hun in ah gen ni ciang wifi bang mate connection, connected a cih level hong leng pah zuahzuah ei maw, message khawng bang khawng. Unconnected a cih level i kaihkaih hang mate, i dawng loh nop hang bangbang pai thei lo. Connected a cih nak level message bang teng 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 ci bang, bye bye zong, messenger zong mate. Pasian tawh connected i hih tak ciangah pen kinungta, kihing in ah, i tawldam in ah, Pasian tawh Disconnected mate. No connection a cih leh pen kivul pah in ah i lunghamna mate. Cim, cim, kicim gawp mawk ko bang inn ah wifi kizang mawk hi cia, internet pai kei leh naupangte pen cim hi lian mawk hi ve. Buaihuai mahmah maw. Tua hi in ah Pasian tawh i kizop tak ciang Pasian thu sungah nuam kisa. Pasian tawh i kizop loh tak ciang ah kicim gawp in ah cimthawi nading a bang lo teng kihi a tawpna teh siatna kitung thei. Tua ahih manin ah Pasian tawh connection, connected i hih tawntung ding. Pasian i daihna tawh connection i neih ciangin ah eite sungah tua daihna hong lut a. Den ah i gen mah bangin ah tua i channel pi pen bel i server pi ci mah ni bang internet tawh genteh Topa. I server pi pen Topa Jesu ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu sungah, Pasian sungah lungsim pumpi tawldamna a kingah thei hi a, Topa Jesu mahmah in bang na ci? Johan a lian 14 a neu 27 ah, note sungah keima neih bang lungnopna ka hong pia hi. Tua ka hong piak, ka hong pia ding hi, hi zaw hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei unla, zong lungkham kei un, ci hi. In Topa Jesu i lungnopna tampi tak i gen ding om in cin, ahi zongin ah hih i Lai Siangtho simna, Topa Jesu in keima kong piak lungnopna na neih theih nadingun cin a gen laitakin Topa Jesu pen a sawt lo teh singlamteh tungah thahna, sihna a thuak ding na na hi ta hi. Aman tua zong a mukhol ahi ve, a theikhol. Nakpi takin ah linglukhu khu in ah khautep tawh satna ahi zongin ah singlamteh pua in ah simmawh bawlsiatna, cilphihna, a tawpna singlamteh tungah si ding cih pen a muhsa, a theihsa. Ahi hang Topa Jesu pen na lau lo in ah, na patau lo in ah, kei bang i, kei neih bang nopna note kong pia hi ci in ah a nungzuite thu na vaikhak hi. A cih ngei takpi bang Topa Jesu pen ama i thusitna a thuakna ah, a Topa Jesu pen bang hi a, court hi taya yong dan tuan ni, amah pen taya khan dan a kipaipih in ah, a taya tu cite pen Pilat mangpate mate, a yawm a uliante in ah, ahi hang a thusit teng pen patau lo mahmah zaw in ah, thusit a thuakpa pen patau het lo hi ve. A Zosiante bang en leng pen ling tantan pian e maw. A zaihte zong siam ci ni. A kiho zia mahmah en leng zong Pilat mangpa in ah, nang khahkhiat theih nading le nang pen thah theih nading thu ka nei hi, a cih ciangin ah Topa Jesu in ah, Pasian in hong pia kei leh tua bang thu na nei thei kei ding hi. A thusitte patau zaw. Topa Jesu pen dai hithiat in ah, tua khit teh a tomin gen ni ciang singlamteh tungah Topa Jesu in ah amah a that mite i mawhmai nading thu na ngen in ah, Pa aw, amaute in ah bang hih cih thei lo ahih manin amaute mawhna na maisak ta in. Tua hi Topa Jesu i daihna i cih pen. Tua bang daihna pen tuni in ah eite sungah a nuntak ding Pasian deihna hi a, tua mah zong den in ah i pawlpi siapa in ah apna a neihna ah Kha Siangtho letsong, Kha Siangtho gah pawlpi makaite tungah om nading thu nget mah bangin ah Galati a lian 6 a neu 22 ah Kha Siangtho gah lakah khat pen lungnopna na hi ngeu hi. Peace. Mate, tua ahih manin ah Topa Jesu in nungzuite tungah tua bang daihna a neih ding a deih mah bangin ah eite tungah zong tua bang daihna i neih ding hong deih ahi hi. Tua ciang tuni in ah i Lai Siangtho simna pen Paul ahih mah bangin ah Paul i nuntakna i et tak ciang amah pen mihingte lam pan en ni ci leng a nuntakna a nuam ngei het lo khat hi in ah, a haksatna teng aman zong na ciamteh in ah, Korin nihna a lian 11 a neu 23 pan 19 Paul in ah ama i a thuak nuntakna sung haksatnate bangci bangin na gelh. Amaute Khrih nasem ahih leh kei zong hong haipau mai ning. Khrih nasem a hoihzaw pekpek ka hi hi. Amaute sangin na ka naksep zaw a, satna tamvei ka thuak zaw a, sih dektakna tamvei ka tuak zaw hi. Jew mite khut sungah 39 vei satna nga vei tak ka tuak hi. Rome mite in thumvei hong sat a, khatvei suang tawh hong deng uh hi. Tembaw siatna thumvei ka tuak a, sun khat le zan khat tawntung tuipi tungah ka lam ngei hi. Khual ka zinzinna lamin tuikhang lauhuaina, misuamte lauhuaina, ka mipihte suk ding lauhuaina, Gentile mite suk ding lauhuaina, khuapi sung le gamlakah lauhuaina, tuipi tungah lauhuaina, lawmman lote hih ding lauhuaina a tuamtuamte ka phukha hi. Nasem silbawlin kiom tawntung a, ihmu man lo liangin zong ka om zel hi. Gilkial dangtakin ka om zel a, an nek ding nei lo, giah nading om lo, puansilh ding nei loin ka om hun tampi a om hi. Tua bang haksatna a tuamtuam ka thuak banah nisimin pawlpi a tuamtuamte ading lunghimawhin ka lunggimpih lai hi. A thanem a om ciangin lungkhampihin kei zong ka thanem a, mawhna ah a pukkha a om ciangin dahin ka lunggimpih hi, ci-in ah Paul in ah ama ii thuak a nuntakna sungah haksatna teng tua bang na ciamteh hi. Tua bang a gen mipa in ah tuni-in rejoice, mate, lungdam un, khatvei ka hong gen kikin lungdam un, ci-in ah hong hanthawn hi. Bang hang hiam cih leh amah Pasian tawh kizom ahih manin ama sungah nopna daihna om hi. Tua mah bangin ah tanglai pawlpi makai Polycarp a kici mi siangthopa ii thu zong gen nuam hang. Amah pen tuiphumpa, sorry, tuiphum lo, nungzui Johan ii a pattah, ama khut sung pan a khangkhia pawlpi makai in kigen ahih manin ah amah ngiat, amah lian in Topa Jesu a muhkhak loh hangin ah Topa Jesu tawh a kithuah nungzui Johan tungtawnin ah Topa Jesu tawh a kimu ahi hi. Tua hi-in ah amah pen Greek gam Smyrna khuapi ah bishop hi-in ah AD 60 kum a suak hi-in, AD 155 kumin ah upna hangin, maw, Jesu Khazih upna hangin ah thahna a thuakpa hi. In ah singkhuam tungah kihencip in ah meikuang tawh a hingtang in ah a kihal hi a, ahi hangin ah mei pen mit pahpah, mei in ah hal thei lo ahih manin ah tem tawh a dawtlup ngiat pa uh hi. In tua hun laitak pen Roman kumpite gam uk hun hi-in ah Roman Yawmahte maw, Yawmahte in ah tua laitakin ah bang thukhun nei hiam cih leh emperor worship ci-in ah kumpi biakna, kumpipa biakna. Khasial in ah kumpipa mai-ah, kumpipa ii milim mai-ah kun in ah gambup in ah, "Caesar is Lord, Caesar in ah Topa hi," ci-in ah tangko uh a. Wanthan khempeuh pen a kiciamna, den a siapa in ah wanthante zong zingsang simin kiciam hi a cih dan a, hih Roman gambuppi pen "Caesar is Lord" cih pen Roman citizen ahi khempeuh ii kiciamna, a kumpi biakna uh hi. Ahi hangin ah tua hun laitakin ah Jesu Khazih a umte in ah bang ci, "Jesus is Lord, Jesu in Topa hi," ci-in ah amau Caesar in Topa hi na ci nuam lo. Tua ahih manin ah Caesar in Topa hi a ci nuam lo a, Jesu in Topa hi a ci peuhpeuh pen Roma upadi tawh gam a lehdo ahih manin ah, naingandaw pongkan muh ahih manin ah thahna thuak thei. Tua ahih manin hih Polycarp in ah tua bangin ah amah kimanin kihenin om in ah a om tak ciangin ah mite in ah, thuneite in ah Jesu in Topa hi a cih nialsuk peuh vaw, tua hi leh thah zong kul sese lo, nang zong hoihtaka nungta ding, ko zong nang kong thah ding uh a ut lua hi lo, nang a ding kong deihsakna uh hi, Jesu pen nial in ci-in ah na na zolbawl uh a. Ahi hangin ah amah in bang ci, Polycarp in, "Kum 86 sung ama na ka sepsak, kei tungah bangmah thusia hong bawl lo, ka Topa le ka kumpipa, ci ngiat se maw. Ka Topa le ka kumpipa, bang hangin ah nial ding ka hi hiam? Note in a sawt loin ah a mitpah ding meikuang tawh nong hal sawm uh a, ahi zongin migilote adingin a kibawl a mit ngei lo tawntung hell meikuang thu na thei het kei uh hi, ci-in ah thu na hilh lai hi. Tua khit tak ciangin ah, tua bangin ah halna thuakin a sih ding tak ciang a kam nunung pen in ah bang hiam cih leh, a kammal nunung penpen in ah, Pa aw, thahna a thuak na mi siangthote tawh a kibangin Khazih kiang panin ah hai a sangkhawm thei dingin hih bang nong thuaksak manin ah na min kong phat hi, ci lai hi. Tua man tuni in ah tua bangte i gen tak ciangin ah mailamah i Kawlgam hun koici ding cih zong kithei lo mate. Upna hangin ah gawtna tuamtuam zong a omsa mun tampi tak om a zong hong om thei lai ding. Tua ahih manin ah tuate pen a lungdam nuntakna i cih tak ciangin ah na khempeuh hong hoih ding i lametna i hangin ah a hoih lo pen dinmun, a haksa pen dinmun i tuah khak leh zong tanglai kamsangte, tanglai pawlpi makaite, Topa Jesu pawlte i nuntakna sungah a lah uh lungdamnate pen eite sungah om ding thupi mahmah hi. Tua in ah tuni makai kiteelna zong, makai ki-apna zong thupi mahmah in ah, i makaite in ah Topa kiang pan hong pai daihna nei takpi a, Topa kiang pan hong pai lungdamna takpi tawh i pawlpi kum khat tawntung kalsuanpih leh pawlpi sungah pen lungdamna tampi tak hong khangto dingin lamen hi hang. Thukhupna ah i Lai Siangtho thubulphuh Habakuk a lian 4 a neu 17 pan 19, tua pen khatvei sim kik nuam hi hang. In i sim ma deuh in ah Habakuk pen a min a khiatna pen embrace, pom, ahih kei leh wrestle ci-in ah kipum lai, kipom lai, mate kipom in ah kipum lai cihna hi ci. In amah pen bang hangin ah tua bang min kipia hiam cih leh Pasian tawh a thu ah maw, a thu ah Pasian tawh a kipum lai, Pasian tawh a kinial kamsangpa hi ci. A hang pen bang hiam cih leh ama i kamsang sep hun laitak pen, kamsang Isaiah te pawl, sorry, kamsang Jeremiah te pawl tawh, BC 700, 600 kim maw, 600 le 500 kikal. Tua bangin ah kamsang hun in tua laitak pen Babylon, Chaldean a kici Babylon te hong hat mahmah in ah gam khat khit gam khat hong la in ah, a tomin gen ni ciang Judah gam hong la in Jerusalem khuapi susia a, Jerusalem biakinnpi zong susia in ah van hoih khempeuh ciahpih in Jerusalem khuapi sunga mite zong Babylon ah sal in ah kai in ah, tua laitakin Habakuk a heh mahmah pen bang hiam cih leh, hih a Chaldean mite lah mi hoih hi tuan lo, gilo khia mahmah, tatsia khia mahmah, ngongtat khia mahmah. A bang hangin ah hih mite zangin ah Pasian a mite tawsat mawk hiam? Pasian ah hih bang mite bang hangin ah a mite a la dingin, a susia dingin ah phal mawk hiam? Judah mite zong hoih tuan kei mah ahi hangin ah, tuate sang a hoih lo zaw mite zangin bang hangin ah hih Judah mite, Pasian a mite thuhilh mawk hiam? Ci-in ah Pasian i thuman thutak, a hoih Pasian, a siangtho Pasian in bang hangin ah thusia lasia piangsak mawk hiam cih pen ama i Pasian tawh a kinialna hi. A tawpna ah, a kinialna teng sim nawn kei ni, a tawpna ah amah in ah tua a kim a pam a thusia lasia khempeuh a et tak ciangin ah a lungkim nang khat zong om lo a, ahi hang a tawpna Pasian a et tak ciangin ah ama i nuntakna sungah Pasian tawh connection mate a kizop tak ciangin ah bang om hiam cih leh Pasian i hihna taktak thei-in, Pasian i thumanna taktak mu in ah, tua tengin ama i launa, patauhna, dipkuatna, lungkhamna khempeuh vengsak in ah tua la na na phuak a, theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah loin lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhiapa ahih manin ah lungdam takin ah ka kipak veve ding hi. Topa Pasian keimah, keima thahatna hi. Sakhite bangin, sakhi khe bangin ka khe hong zaptelsak a, mun sanna ah lungmuang takin kei hong paisak hi. Habakuk i dinmun lian le tu laitak ei Kawlgam dinmun kibang hi. Thauvui thautang a zingin a nitakin news khempeuh en leng sihna manna mun khempeuh ah lauhuaina vive hi. A kilamdang khat bel tua laitakin ah Judah mite Babylon ten pai-in hong sim hi bekin ah ei bel ei hong uk ding, hong cing hong kem ding ten ah hong tua ci bawl hi mawk ahi teh maw. Ahi hang tua thu bel tampi gen to nawn dah ni in i theihsa hi teh. Tua manin ah Habakuk i la tunin eite dinmun ah sa kik ding hi lehang, van mante khangin ah, antang man khangin, sathau man khangin, datsi man khangin, phone bill-te khangin ah, data man khangin ah, internet man khangin, bank-te ah sum om nawn loin, sum om sunsunte hong kithoh kik thei loin ah, khasum san ding om loin, lokhote in an la thei loin, an kung kisuan thei loin, leitung buppi pulnatna in hong tuam in ah, i gam buppi galgim nam in ah mun khempeuh ah sihna manna a om zongin, Topa pen hong honkhiapa ahih manin ah lungdamin ka kipak veve ding hi. Topa pen keima thahatna hi, keima lungmuanna hi, ci-in ah tu hun a i sak ding hi. Tua ahih manin ah tu-in ah hih Habakuk i Pasian tawh kizom a daihna a ngahna a la-in ah i vekin ah sakhawm nuam hangin, i music band-te, i lamakaite in ah mun hong la-in ah, kei hun a man nadingin ah ka phat veve ding cih la sakin mipite in i tutna panin ah sakhawmin a mal PowerPoint tawh hong kilak ding a, tua sungah lungsim takpi tawh Pasian maitang zongin ah Habakuk i dinmun le ei dinmun kibang hi a, tua sungah Habakuk in zong Topa ka phat veve ding, lungsim daihna, lungnopna a neih mah bangin ah tuni-in tua lungnopna eite sungah hong om in ah, a tawp dong a thei mate, na khempeuh a uk a, tangthu a uk Pasian sungah daihna, lungnopnate i ngah theih nadingin ah tha la khawm ni ci-in ah kizawn nuam hang.